Хвдузаба, амжьагӏвчва, уахьчӏва уыхъвлапын бзита хӏреспублика хӏгӏвызхьзу анатра апны дхӏысаспӏ Лагъь Кавказла Росстат аунашвачпагӏв тарагылагӏв, Къарча-Черкес апны ауи унашва ахъазцӏауа Хвытӏ Эдуард. Уыхъвлапын бзита, Эдуард. Эдуард, зны уазцӏгӏара стахъын, ушпазгӏай ари ауыс йгьи щарда цӏуата уахъагылума араъа? Ну, ари Росстат нхара примерно где-то хысквша цӏитӏта рапны сгӏарагца назначать сырчпан Москвала, 17-й год йщтарата сынхитӏ. Ари ауысла уапхьама, ари ауысла? Ари ауысла, ну, направление-то именно статистика сгьампхьатӏ, экономическое образование сгӏалган, институт Ростовска. И, в общем, по экономической части сапхьатӏ образование. Уабапхьа? Ростовский. Ростов. Ауаъа Ростов уапхьатӏ? Мамо, ара сгӏалгатӏ заочно-та. Ауи ара шсагӏайыз, щта, йшцаз са Москва сапхьун. Москва сапхьауата сабарыс адуней хӏваджьын, арыла сгӏайхтӏ, щта. Арыла сгӏайхын, Ростовска заочно сгӏалгахтӏ арапны уже, ауыла сгьацампахтӏ. Йара йазалхта йаъума ауи ауысла уапхьауата, мамкӏва экономическума? Экономическое образование, щта, финансы и кредит, ну, экономическая часть алата ауи. Щта устудентра тӏакӏв хӏазгӏайпӏта, йшпагӏаугвалашвахуа ауи? Ну, студенческая абзазара вес йгӏаргвалашвахитӏ бзита, щта, ауи йуцапхьазгьи, ауа Москва йауаквазгьи, арыла йауаквазгьи, щта, вес гӏаугвалашвахитӏ. Арыла йауаквата щарда гӏвшвнадзузма? Щарда хӏвнадзун, щта, арыла йауата хӏреспубликагьи, арахьара республикаква Кабардагьи, Адыгеягьи, щта, Осетиягьи. Швабаркӏыта, швацӏагылата. Хӏбзазун, щта, апны общежитие хӏтан. Тӏакӏв йшвгьымаджьанквузма? Ауатгьи хӏлакван, щта. Щта, ауи зымгӏвагьи, щта, студентра. Дына, щта, ауи ари ауи амщтахь, уанапхьа амщтахь йапхъахауата анхара абакӏву уъалагаз? Анхара, щта, налоговая саламгуазкӏва, щта, уа перводзата кладовщикта сынхун. Завсклад, склад апны кладовщикта. Уацӏыхъван, щта, время цӏан, экономика спхьадзун, щта, апны, щта, даква. Ауи амщтахь налоговая салагатӏ нхара. И вот ауи, ауа, ауи щтара, щта, 17-й год за налоговая сынхун. Йгӏаудахӏвазма анхара ауаъа? Щта, инспекторта салаган, щта, зам начальника инспекцията сгӏаджвыквылхтӏ, арыла сгӏайхтӏ уже. Арыла уангӏайхуаз, ара, щта, арыла сгӏарщтитӏ ухӏватӏ. Ауи шпаъаз, уынхара бзита йгӏалыркӏгӏан, йырбан бзита ушынхауа, анхара ушазычпауа, уадыргӏвана? Щта, ауыгьи, щта, йалапӏ ауи, щта, арыла хӏправительствогьи одна назначениегьи йырщтитӏ, щта, Москва, ари акӏвма, ари акӏвма хӏва, ауа Росстат рассматривать рычпун. Щта, ауаъагьи сцан, собеседованиегьи йгӏаупшытӏ. Йгӏаспшын, щта, ауа, в общем, уауаштӏ рхӏватӏ. Уа уакӏвымкӏвагьи анахьанатгьи йырпшуан. Йырпшуан, щта, йырпшуан, кандидатураква аъан ауыгьи. Уа рыцӏа ауи анхара уазычпушызшва йырбан. Щта, нагьи сыман, стажгьи сыман, ауыгьи апшытӏ, щта, стаж 22 года сынхатӏ налоговая. Йара уыста йакӏвшвыршауа араъа? Ауаъа мачӏкӏ апшыгӏвчва йгӏаргвынгӏвыргӏвыпӏ, саргьи саздзыргӏвыпӏ. Уыслагьи уызлагауа статистика ачпара атахъыпӏ. Уапшра атахъыпӏ, ахъала ушалагуш, ацӏыхъва йшнауырдзуш йпхьадзара атахъыпӏ вес. Щта, ауи ахъазла сведенияква собирать хӏчпитӏ. Аднаква респондентква йхӏыртитӏ, ауагӏа, организацияква отчетква рчпитӏ, ауат вес азхӏкӏитӏта, щта, и в общем масштабната йнахӏырдзитӏта вес Росстат йхӏщтитӏ. Ауи йазыркӏитӏта, щта, аднаква подсчетква рчпитӏта, ауыла йалагитӏта анхара хӏкъраль йызлапшуа хӏцифраквала йапшитӏта, йырчпаквуш, йырхаквуш, В общем, анализировать рчпитӏта. Ауагӏа швпхьадзитӏ. Ауагӏагьи хӏпхьадзитӏ щта, ауагӏагьи щта, ахвквагьи хӏапшитӏ, атуканква, ани йызху, ари йызху. Йара атуканта йаъу. Атуканква йаъу, щта, зара йаъу, щта, ауагӏагьи йаъу. Запш нархара йа нхара, щта, зара гӏаргуа, ауагӏа ахчата йгӏаргуа. Ауат зымгӏва швырхъвыхитӏ, йшвпхьадзитӏ. Ауи вес, щта, вес хӏырхъвыхитӏ, йхӏпхьадзитӏ. Аналитический склад ума зму, вот именно статистика йынхаквауа ракӏвпӏ, ауагӏа специалистква. Эдуард, ари йгӏаталыз асквш шӏыц уыс щардапӏ. Ауи ззысхӏвауа ахъгӏвалара швпырапӏ. Ари асквш зынчӏва ахъгӏвалара швпыразлуштӏ. Тшазшвырхӏазыруата уыста йакӏвшвыршауайа? Ауагӏаква нхарта йгӏахӏахвитӏ, йаухӏщтитӏта атыдзква йырпхьадзитӏ. Атыдзква анахъвума перепись 10-го года, асписокква йхӏымаква, ауат сравнивать йхӏчпауа хӏапшитӏ, йдыргылкваз, йнырхкваз йаъу актуализировать йхӏчпитӏ асписокква. Ауи асписокла уже вот арамыз хӏалгитӏта, компьютер йтахӏцӏата, щта ауи уже або списокла хӏынхуштӏ. Йцакуш гӏалшвххьама, момкӏва йазшвырхӏазырума? Ауаъа йцакуш. Волонтер хӏва. Волонтер щта йаъапӏ, ужвыгьи йгьалхӏымхстӏ ауи, ауи амыз ангӏадзауа, ну, мачӏта йхӏынхауата, амыз йнадзауата апны 900 йахъысуата, в общем, где-то примерно ауаъа йнадзуштӏ. Ауат йшацӏасхаз апшта ахъгӏвалара пхьадзагьи согӏатӏакӏвква закӏгьи рышвтквушзапӏ. Цӏыпх 2010-хауа сымгӏвайсуазтын хъылпи щти хъвдацӏи рышвтуан. Аволонтерква йгӏвычата йныкъвуштӏ вес. Пшдзата перепись уже одна логотипкагьи рымата, рхъылпаква, шарфкваква, вес даква рымата йгӏаркъвыкъвшуштӏ ауагӏа абна атыдзква. Йызлагӏвуашгьи, йызквгӏвуашгьи, зымгӏва. Компьютерлагьи рымата уже апхъа швкъамгъьыла йыргӏвуан. Уже компьютеризированахитӏ вес, компьютер рымата йныкъвуштӏ. Йанырцӏауа вес компьютер йтарцӏата, зынламкӏва аданнаква хӏахьыла йгӏайуаштӏ. Планшет, щта, планшет. Бзи будынапӏ, программагьи залхта йаъазапӏ ауаъа. Программа, щта. Йтаргӏвуа, йгӏатаргӏвыхуа, ауагӏа ари аъара, адын араса, ауагӏахъа. Йтдзахьызгьи вещь, зара гӏвы йнадзауа, зара гӏвы атдз апны йбзазауа, йани, йаби, йпачва, йпхӏа. Йара баргвыпӏ, са сшапшуала, ауи йауахвазтын Черкесск. Атдзква рпны, атдз дуква, афатарква рпны айхӏарагӏв атдзы зчӏвдзу гьакӏвым ауаъа йгӏвну. Щардагӏвыпӏ щта, ауи уже предварительно йхӏчпуз перепись щта шгӏахӏрыхӏазыруаз. Щардагӏвы атдзквагьи щта, ну, цӏапха амапӏ или ауат датша бзазитӏ, или угьзынашылуам, ара дачный участкквакӏгьи, ну, баргвыпӏ, щардапӏ щта, баргвыпӏ. Йшпаубауа, Эдуард, ари йцӏыхъвахауа асквшква гӏауахвырквын, тӏакӏв йшвырхъвыххьазапӏ, акъалаква йгӏаталуа рыцӏа щардума, момкӏва акытла йталхума? Момо, акъалаква йгӏаталуа щардапӏ. Рыцӏа йщардапӏ. Йаура йшцуз апш йцитӏ. Акытква мачӏ, акыт йгӏатыцӏитӏ ауагӏа, гьакӏвым? Акыт йгӏатыцӏитӏ, город акъала, щта, акъала йгӏаталитӏ щардагӏвы. Йара йауахвазтын абызшвагьи ацӏасгьи зымгӏва ахчахауа акыт акӏвапӏ. Щта, ауи ахъазла хӏыбызшвагьи, абызшваквагьи вес йыршвыдзитӏ ауи ахъазла. Щта, са йшызбауала, ауи абызшва йацхърыгӏуш, акыт йшгӏатымцӏуаш, ауагӏа анхуш акыт апны, ауи апш нхартаквакӏгьи гӏануршара атахъыпӏ. Йгӏандыршума ауи апш, кӏарта рчпума ужвы акытква рпны? Йынхуш йтарчпитӏ ауаъа, йынхаквуш акыт апны йызтахъу нхарта йымапӏ. Адгьыл рхарджьра, арахв рхӏара ауагӏа йгьырзыгахуамта йгӏапситӏта, ужвы датша нхартакӏ тшадыркӏылра ргвыгъапӏта, ауи акытква гьаъам. Акытква гьаъам, ауанхараква щта, ара город йаъакву щта акытква гьаъам. Ауатгьи швырхъвыхума, завод, фабрика, агьиква акытква йаъума? Йхӏырхъвыхитӏ ареспублика. Са ауи ззысхӏвауа абар Жаква гӏауахвазтын, Жаква Ауат йара акыт йгьтыцӏуам, акыт шабгу гьипсауа апны йынхитӏ. Ауи щта бзита йгӏайхъвыцтӏ ауи. Ну, абауаса щта акытква йгӏархъвыцзарквын, йтадыргылта йынхазарквын, щта йгьгӏатымцӏхуашызтӏ ауагӏа йынхушын. Экономист йапшцӏа уазцӏгӏитӏ, щта баргвума ауаса акыт апны йтаучпарныс, ауаса ауагӏа анхуш? Йауа, ну, ахча уымата йтаургылта, щта ауагӏа йынхуш аъапӏ. Главное самое, вот ауагӏа йынхуш тапӏ акыт. Ну, анаправленияква йхъвытӏуаш уапшыра атахъыпӏ. Йара акыт уалапшра атахъыпӏ, рыцӏа йагъьу. Нарзан гӏайума, ну, уадынхалара атахъыпӏ ауи вес щта. Уахьчӏвала абазаква зара хӏнадзауайа статистикала? Ну, йахьчӏва, уахьчӏва йгьсзыхӏвушым, а перепись щта 10-й год акӏвын йъанаъаз, ауаъа около 37 тысяч. Ауи Россия уацӏала шабгу? Хӏпны, хӏреспублика. Хӏреспублика. Щта. Йауаштӏ, мачӏ-мачӏ йщтӏыцӏ. Россия уацӏала ауи 40 йахъыситӏ. Йауаштӏ, йбзипӏ ауи, уайгвыргъьушта йаъапӏ. Щарда мцӏуата 1030 хӏа хӏгьнамдзузтӏ, ужвы 420 аъара хӏнадзитӏ. Ауыгьи уамайгвыргъьушта йгьаъам. Ауи учкӏвынхъагьи хӏаквчважватӏ ауи апхъала. Угӏапхьадзагьи ауатква рахӏрыквчважватӏ. Рыцӏа ужвыгьи снауазцӏгӏара стахъын, хӏапшыгӏвчва щта йырдырра ртахъызапӏ ари хӏроссtat йахъагылу Къарча-Черкес ауацӏала тӏакӏв рыцӏа бзита йабадырра ртахъызапӏ, йуабадырра ртахъызапӏ, саргьи щта йсымаджьащахъвахуштӏ ауи. Къвырльыкъв йухатӏ гьакӏвымма ауи? Ауи уанапхьаз амщтахь акӏвма? Армия саъата сцан, ауи амщтахь акӏвпӏ аинститут саныцӏал. Ауи 88-й, 90-й. Ауи Азербайджан, Грузия, Закавказье служить счпатӏ, пограничныйта сгӏайхтӏ. Снаупшитӏта, Эдуард, араса спорт угьачвыхъарам. Къвырльыкъв хъара анучпуз уаланахӏвама, момкӏва ауи апхъалагьи? Ауи апхъала щта сцун дзюдо. Са сшнаупшуазла, ари ада Бакӏван йахӏылъараква щтӏихын. Зара сквша уцайа ауаъа дзюдо? Ара акӏвма? Араъа агород щта, араъа пятая школа апны. Дызда йазырпхьуз ауаъа? Пчелкин, швабыж йыхьыз згатӏ ауигьи. Аллахӏ дырзыразхатӏ ауатгьи, Аюбгьи зымгӏва, ауи хвит абакӏрала Хазыр Черкесов йакӏвызтынгьи зымгӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ. Араъа щарда мцӏуата Гӏвыкӏьа Рамед йщти ауи дызбжьауа Муса, Кьышьмахва Муса йщти гӏасрагван, мачӏкӏ ауи уыслагьи хӏайчважван. Ауи хӏанаквчважвара спорт, ауи уыста бзи убаквуа хӏанрызгӏайуазара, ауи анхара акӏвымкӏва йщти, ауи спорт акӏвымкӏва рыцӏа ухъызхуа ачӏвыйа рыцӏа бзи убауа уыста? Амашина уацрахӏвазларныс сыздырума. Мамо, са рыцӏа сельское хозяйство рыцӏа йсгвапхитӏ са. Огородква, днаква, в общем, ацӏлаква ауат рыцӏа. Урыдынхалитӏ. Йгӏауыргӏвуа, йгӏауырхарджьуа ачӏвыйа ауаъа рыцӏа? Рыцӏа ачӏваква, чӏва, хӏа, днаква. Цӏлауатра. Щта. Ацӏыквагьи йацыргылитӏ, абельшырква рдыритӏ. Картоф ларцӏитӏ, йгӏалырхитӏ, в общем, йхӏызхъитӏ щта ауи апны йхӏфуш. Щарда гьлахӏцӏум, но, в общем, йхӏызхъауа лахӏцӏитӏ. Химикатагьи закӏгьи аламкӏва, ауи уау агьиква аларымцӏауата, йакврымчвауата швара-швара цкьадза йгӏашвырхарджьитӏ йшвфахитӏ. Швабыж йбзипӏ, йджьащахъвапӏ. Угӏариква урыквчважватӏ, ужвы зъара йуыму? Чкӏвынчвума? Гӏвыджь чкӏвынчвапӏ. Йапхьума? Гӏвыджь щта институт йапхьитӏ. Агӏвыджьгьи. Ара хӏпны? Азаджв Ставрополь ахӏба, айцӏба ара строительна ахӏба юридическа дгӏалгитӏ. Уыс гьгӏалрымхтӏ. Уыщтадырцарныс гьургвыгъамма? Ну, йшцуш ауи. Са первата саналагуз, институт саналага агрономия салагатӏ. Ауи акӏвпӏ йаргьи бзи зубауа. Ну, ауи акӏвзапӏ. Агроном Москва сгӏацӏалыз, агрономическан сгӏацӏалыз, ну, йахьчӏва сэкономистпӏ. Планшет агьиква щарда йгьтачӏвам. Телефон щта ауи, ауаъа ацӏыква уже телефон йгьгӏатыцӏуам уже. Щта ауатгьи дына. Йахьчӏва хӏбзазара акӏвпӏ йшаъу. Апланшет телефонква шванартымцӏуазара хӏвата волонтерта швайхӏва, ауатгьи гӏалажь. Ауатгьи Аллахӏ йхӏвузтын щта. Йгӏалалуаштӏ, ауи акӏвма? Аллахӏ йхӏвузтын щта ауи хӏазгӏайырквын ауи Ауатгьи йынхуштӏ ауи направление волонтерта. Эдуард, ари анхара уангӏалагуз ауаъа йахъагылаз Уаз Рашид йакӏвын, ауи йуыс дазъазазата дынхун, араъагьи дахӏарайгватӏ. Ауи дызлагӏвылабжьайа апхъапхъа уангӏалагаз? Ауи швызынхалуа ауысгьи амадзараква гьиква узгӏахъитӏма, уыззибжьаз зачӏвыйа уаналага? Аллахӏ дизыразхатӏ Рашид Шамсудинович. Первата йсхӏвуш, апхъахауата анхарта йшынхуз, весь йкоманда йчпаз весь профессионалын. Уызланхауа ауи йгӏанижьыз лакӏвапӏ. Йгӏанижьыз лакӏвапӏ, щта, ауи. Ауи щарда йчпатӏ ауи анхарта уысла, уагӏагьи йдыруата ана диршӏатӏ, ари диршӏатӏ, рейшата йшынхуш, пшдзата йшынхуш йдыруан весь йчпуз. Аллахӏ дизыразхатӏ Рашидгьи. Уаргьи щта шӏыцраквакӏ гӏалауцӏузапӏ ужвы? Са уже салагагӏвасатӏ, щта сапшитӏ йынхаквауа, шӏыцра гьаласцӏуш, ауаса щарда гьатахъым. Аллахӏ дузыразхатӏ. Ужвы, Эдуард, ари асквшӏыц йгӏаталызла хӏапшыгӏвчва мачӏкӏ урайхӏвахӏвырныс стахъын. Йырзутахъызйа? Йашӏысхӏвуш са хӏауагӏахъа згӏвадара хӏымата, хӏгвы пшдзата йщтӏыхта, йцкьата, щта весь хӏгвыргъьауа бзита хӏшбзазуш. Аллахӏ дузыразхатӏ, Эдуард, момо мхӏвата угӏахӏызгӏайыз, швызлу ауыс хӏабауырдырыз. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва дхӏысасын Лагъь Кавказла Росстат аунашвачпагӏв йтарагылагӏв, араъа Къарча-Черкес ауацӏала ауи аунашвачпагӏв Хвытӏ Эдуард. Бзила, йащтайуа апщашадза.